Vannoi thutanna masapen veute, sopite ho. Genesis bung 2 chang 7, Pathen in thilsem jouse vetup dingin ama lim le melpu in Adam asemin. Chule akianglum ngatpi dingin Adam na agu a konin numei Evi chu asempi kit tan ahi. Amani chu Eden hon sunga dingin akoi tan ahi. Pakai in hon sunga keh, sei le pha hetna theiga khu naneh lhon louhel ding ahi, naneh ni ni lhon le nathi lhon ding ahi tin athupeh lhon tan ahi. Evi chun theiga chu anen chujouvin aloipa apekit in ane lhon tan ahi. Pakai thupeh anit lhon lou phat chun Pakai in pasalpa, numeinu chule gul chunga thupi thutanna masa chu ahin nei pan tan ahi. Koiham nangma sagoh keu nahi tia naseipeh a, nahin tia kathupeh ida naneh hitam atile aman, nangman eipeh numeinun eipeh a kaneh ahi atitai. Hijeh a chu nang jeh a leiset hi gaosap changa ahitai ati. Tohgim le genthei thoh puma nahinkho lhumkeiya neh nakihol ding ahi tin thu atenpeh tai. Rom bung 5 chang 12. Hiti chu ahin, mi khat jeh a vannoiya chonset lut, chonset jeh a thina chu mi jouse chunga lhungsuh ahitai. Numeinu athutanpehna ven, keiman nang dinga gimgenthei nasatah kasemdohpeh a, nao navop tengle naosonat genthei thoh a nahin ding, chule najipa lhangai jinga naum ding ahi tin thupi atanpeh tai. Gul thupi atanpehna, hichengpi hi nabol tah jeh in, gancha jouse lah a, tollhanga gamsate lah a jong nahinkho sunga nopma nakithol a, leivui naneh a, genthei tah a nakivah ding ahi tin thupi atanpeh tai. Hiva kona hi Pathen mite le Satan mite kidou pan ihitauve. Sotna chu Satan jong mihem a ana um ahi, ahibouve. Satan in min li aneiye, ven sopite ho. Khatna, Lucifer sunlai ahsi khovah chapa, Isaiah bung 14 chang 12 ven. Nina, Satan akile lama pang miphalou. Thumna, Diabol miphalou chungnung tina ahi. Lina, amin tamtah Daniel, Mark bung 5 chang 6 ma pat 7 vel a chun hechen tan ati. Thupi tanna ani veina. Lot te insung hi Pathen ngailua athupeh juite ahiuve. Sodom le Gomorrah a cheng ahiuve. Nikhat Pakai vantil ni ahungin, ahile Lot chu akelkotna ana toupet ahin, Lot chun vantil teni chu amu phat in abohkhup in, hoilam che ding nahi lhon em? Pu teni, lungset tah in jan khat beh nasohpa in lama kicholnga lhon in, chule nakeng teni kisop lhon in tin abohkhup in atao tai. Chuin vantil teni chun ajan gil lhon le Sodom le Gomorrah khopi te chu Pathen mi teni chu amu nom pouvin, suhmanga tha dingin Lot te insung chu abulu tauvin ahi. Sodom le Gomorrah te hi Pathen thutah mong mong ja nom lou, mu nom lou mite ahiuve. Vantil teni chun Sodom le Gomorrah suhmang dinga aum pet hin Abraham in asopipa Lot te insung chu kisumang khante tin alunggim behseh in vantil teni chu ana kihoupin, hitin thu asei in atao tai. Sodom le Gomorrah khosunga khu Pakai gingtah 50 beh, 40 beh, 30 beh, 20 beh, 10 beh aum le sumang hih in ati. 50 beh ati chu Pentecost nia ni 50 nia Lhagao in mun lah ding asei ahin, 40 beh ati chu Pathen in van le leiset mihemte asuhmang nia chu ni 40 le jan 40 asuhmang ahin, 30 ati chu Jesu Juda te koma kum 12 uma, Gentile te koma kum 18 uma, 30 na a John khun abaptize hung chang ni chu avetsah ahi. 20 ati hi Judas Iscariot in Jesu dangka 20 a kijoh chu avetsahna ahin. 10 ati hi nungah 10 thulem chu avetsahna ahitai. Chuphat chun Sodom le Gomorrah chu kat le mei in asumang tan ahitai. Kasopite ho, eiho jong khosung khat na, gamsung khat na, mi 10 beh in Pakai dingin thingam in kium le Pakai in ibonchauva eihuhdoh diu ahitai. Kasopite ho, tunin kingaito hite. Thupi tanna athum vena ven sopite ho. First Peter bung 3 chang 20. Amaho chu masang laiya, Noah nikho lai sungsia, Pathen lungdei hat in anga laiya chu, thua nunglou uva ana hiuva ahi. Ahin hiche konga chu mi themcha get seh bou tuiya ana sohcha ahibouve. Hebrai bung 11 chang 7. Tahsan vangin Noah chun, mulou lai thilsoh ding thua hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neiya kichan, ama insung mi huhhingna dingin, kongin neikhat asan, chule hiche vang chun, vannoi themmo achansah in, ama tahsanna a chonphat chu achang tan ahi. Hiche hi mihemte chunga thupi tanna thum vena ahitai. Thupi tanna ali vena ven sopite ho. Matthew bung 19 chang 27. Chuphat in Peter in adonbut in Jesu jah a, Vetemin keihon, kaima jouseu kadalhauvin, nanung kahin jui tauve. Achutile keihon, ipi kasan diu ham, ati. Chang 28, Jesun adonbut in ajah uva, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, semthahna a Mihem Chapa aloupina laltouna a tou tengle, nangho eijui chengse jong laltouna 12 a natou uva, Israel phung 12 thu atan diu chu aseipeh tan ahi. John bung 20 chang 23. Achonsetna suhbei u chu kisubei ahin, achonsetna umsah u chu kiumsah ahi. Pathen in angaiho jouse hettheina pe cheh tan. Amen.